It is indeed a wonderful day as Nigerians all over the world are celebrating the 2-0 victory of the Super Eagles against Iceland. Both goals were scored by Ahmed Musa, our correspondent from Russia speaks. Okay now, as una don come relate with me for this domot, make una follow me jollificate onto this story from Russia as to say the Shaku Shaku Super Eagles don give Iceland accident for field o. Unto say Ahmed Musa, he score the first goal, bam. He score the second goal, ugu gbaga. Come make am 2-0, come make Nigeria meet Iceland. Dey tell Iceland say, Iceland, we no be your mate. Kasa! Ó ti ṣẹlẹ̀ o! Oh my God. Kí ló ṣẹlẹ̀? Àwọn ẹgbẹ́ agbábọ́ọ̀lù Super Eagles, wọ́n ti dún dùndún ìyá. Dùndún tó láta ni fún àwọn ẹgbẹ́ agbábọ́ọ̀lù Iceland nínú ìdíje Russia 2018 tó ń ṣẹlẹ̀ báyìí báyìí ní Russia. Ta ló gbá bọ́ọ̀lù náà? Ahmed Musa ni. Ó gbá kìíní, ó gbá kejì.